paithago Thaniel deborma bini ma baba tei jotono no yakari kelangkha thangnai 1 tarik Agosto bini langma chokha belai khano khairung masingcha bini phola khakchang thu o tipra hani joto tipra sorok khakhamja tinio Thaniel deborma kuno majra kuri tikhe jugya nukhno borok sak kaham borok kaham teni khoroksa bini langma ari langmani boktoma mano bai joto tipra sorok khapi laikha kap laikha tamike tinio kunuya bini langma chonani langkha Lamso nai an YouTube channel lo tamno ang sanai kun ang chap mali atiniwo chung jotor nu khana tiniwo Thaniel deborma paithago bin langma chokha piaba busuk kosto klai bin langma chokha tiniwo bini mokol det brain bo det paikha bini pusak yakung yak joto det pura ragngjak piaba paithago bini langma pin jepit nahaman langma nahaman abo simi tongman piaba abo bo thanglai 1 tarik Agosto bini langma chok nora nukhana jotono Thaniel ni Buma bini ma busuke kapkha ang nai thupana mambele busuke kapkha leng thaka je bono buthane khoroktam borok to majra manai ne mannai piaba Roksa nukhungni jasloksa sikla boslok tongthok mani jorawaro tiniwo bini Buma bukha takuk buku tei jungno jotono yakari kelangkha Thaniel deborma Sajla khoroksa kaham tongjamani tiniwo kumajagwi binmane pusuk dukhona kana bukhawo ang kun kok sana thanglia dak di oprok tamono dak di oprok tamono rombui gerak nislam gerak mazara di nang thu chin nai muthang bodolok ang abono nayu ches jakon khai dong tu patal pan dong tu ha sanga pan dong tu jekun noka saban khatung tu ha patal man khatung tu borong rombui ya police ni thani joto borong tu bunang tu joto na help khai dinu kangke direct call khai di police no ngi ha wa media dong media number call khai sadi je borok sontu samudra rakesh dukhanke aktok tamo borok ke bataya kadi tamni ke borok mafia gunda borok no abah ke yakat maniya tak te borno mazra krak lui bono dana na wajal asun sasenai jotono